Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari. Iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adomgi thaujal nizari. Ngasisu mahaugsagumna mayamgidamakta yamna nungairba wari amakhak puduna lakjari. Wari asigi mamingdi Tawdri Makhol. Wari asi aibagi wakhalona sagatjarag ijabani. Masida sizinariba wahi wata pumnamak aibagi wakhalon ngaktani. Wari asi pathokjarakpa matamda wahi wata soi khilankiba yaurabasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani. Wari asi kari kamdobagi haibadu mayam punna taminarasi mayamgi mafamda khudol tamjari. Tawdri Makhol. Khul asida yamna ahal oiraba tolai kauba nupa ama leirami. Mahak asi masagi chahi chama kun suraklami. Adubu masadu kaya thoina sonbadi tauramde. Adumak haugai kangkhatpa atopa miyoi singa wari watai sanaba ngamlami. Tolai gi machanupa ama khaktamak poklami. Yum asida lairibasi tolai machanupa mamau nupi aduga masunupi amaga makhoi mari khaktamak lairami. Tolai asi mahakna naha oiringai matam aduda sana konungda ningthaugi sagol lanmi ama khakki pham purami. Maram aduna haujikti makhoigi imung asi saba thakpa karisu watlamde. Tha khudingi haujik paliba ningthau asina sana thaknanaba kaya khudol tambiraklami. Ningthau masana phawba tolaigi mayumda khongdoiraktuna tolaibu khurumjarami. Maramdi ningthau asigi mapa mapugi haktakta thauna phana thabak thauram kaya honabikhi. Masina maram oiraga masu oiriba ningthau asina matam chuppada ikai khumnabu utlami. Khul asida tolai khaktamang mangairabani. Makhoigi chahi longa ataidi loinamak nonga khrabani. Tolaigi masunupi asigi koloi minglendi mapu mahakna nungsirai haina mingthonbirami. Tolaina masunupibu luna taubirami. Nungsiraina piklingai matamda mapuna thainagi lanmigi thabak tauringai matamgi wari kayama libikhi. Matam aduda thokiba thaudo wathok kayabusu wari libiduna wakhal loksing hapikhi. Haujikti nungsiraisu laisabi pharaklami. Matamgi matung inna haujikti sana konungda nungsiraigi apokpa chaurelna mapa tolaigi mahut sinduna thabak taurammi. Nongmagi numit amada ningthau masamakna mapu angamba tolaigidamakta khudol pot ama manai chaurelda sinaraklami. Ipagumlaba inai chaurel khudol pot ase angamba ipu tolai mahaki mafamda amukta khusinabiyu. Phagani iningthau nanai aihak soidanamaki khusinajage. Asi haiduna ningthaugi mafamdagi khudon pot adu chaurena loksilami. Ningthau asi mayum makai pandri yamna nauna ningthaugi khubam asi mahakna paikhibani. Haujik mahaki apokpa ningthau amadi apokpi laimarembi makhoi ani masa sonduna lairakpa phana kuiraklami. Maram aduna mapa ningthau mahakna majai bungoda ningthaugi khubam asi khusinnakhibani. Yamna nungaina leigadaba chahi matang asida leibak miyamgi thaugai puduna lakpana chahi aniromdi haujillaklami. Leibak khul asida yeknabagi atopa leibak kayadagi itattattana leibak asida landaraknaba kayama hotnarami. Adubu hekte henjilakpadi ngamlamde. Ningthau asi naha oijarabasu pangal thauna loksingda yeknabasingna khudum chanba ngamlamde. Lanpham kayada mathauna phana mayoknaduna langnam phiran paihalami. Leibak khul asigi khunjasingnasu makhoigi ningthaugi matik mathauna asida thamoi pena thagatnaba kayama phongdoknarami. Ningthau mahaki achan mirai naidana wayen thauda aduda
ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯛꯇ ꯐꯝꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯪꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯣ꯫ ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ, ꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯩ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯧꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯄꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯄꯥꯛꯊꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯗ ꯍꯪꯖꯩ, ꯏꯄꯨ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ꯫ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯃꯄꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯇꯣꯂꯩ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯨꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯅꯨꯄꯤ, ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏꯗꯣ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯁꯦ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯨ ꯏꯄꯨ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯂꯨ ꯏꯄꯨꯁꯦ꯫ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯂꯣꯛ ꯀꯪꯈꯨ ꯀꯪꯈꯨ ꯈꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏ ꯑꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯨꯕꯣꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯟꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯃꯄꯨ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯐꯃꯨꯡ ꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯏꯄꯨꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ? ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯍꯣꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯜꯂꯤꯅ꯫ ꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯣꯡꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯅꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅ ꯀꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯇꯞꯅ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯍꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ
ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯇꯥꯟꯊꯥꯗ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯒꯗꯇ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯒꯨꯜꯁꯨ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯏꯌꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯒꯤꯅꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯣꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯥꯡꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯂꯥꯡꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯎ ꯃꯄꯥꯂꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯔꯛꯎꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯄꯥꯂꯥꯡꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯨ ꯇꯣꯂꯩꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨꯀꯣ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯏꯗꯣ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯗ ꯄꯪꯈꯣꯡꯗ ꯈꯣꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯁꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯗꯣ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯛꯇꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯜꯂꯨ ꯅꯄꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯇꯣꯂꯩ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯎꯄꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯤꯗꯅ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯅꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯄꯤꯛꯇꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯥꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯪꯕ ꯅꯣꯡꯁꯤꯡꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯊꯦꯡꯂꯛꯂꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯂꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯇ꯭ꯔꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯀꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗු ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯣꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯊꯤꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯇꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯤꯠꯇ ꯎꯈꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯪꯂ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯗꯨꯅ
खुदक अदुदा ताउद्री अदु हानगी उपु अदुदा हापचिल्लदुना खुयारोमदा सत थमलम्मी अहिंग अदु मखा ताना महाक अदुमक तुमथबा ngamlamde asumna ahing adu adumak haukhirami nongalakpa matamda ningthaugi apokpa apokpi makhoi ani kuina naraktuna lairakpa adu laitre haiduna laiba khulpumba pau tanarami khunja singsu yamna nungai jaramde awaba sing aduda mayam punna saruk yarami ningthau mahak thamoi songna kapcharami haujikti mahakini haibada sana konung amadi mahaki sagai natai amadi khunja sing adu khaktamak ngairammi mahaki ni haiduna machin manau ani subasu natlamde laibak khul asida mahok saga manadaba maong matau kayama tawraklami numit thokna nong taba matamdasu angangba ikheng kaya yawba nong taraklami akhak araw yawba akanba nonglei nungsitsu sitlammi honglakliba aying asagi phibam sing aduda khunja pumba mipainaba yawnaraklami is kari matau kobage ngasi ngarang ngasidagi hauna nonglei nungsit kanna sitliba aduga ikheng yawba nong sulepa laitana tarakliba matau asidi angakpagi matau niko mayam sing adu ururaga ningthau masamak asumna wakhal tawjarami laiba khulasida kari karamba awa ana amuk thoklagadaba laiba khunja sing asida mahausa kaubi lairembi ima mahaki karamba chaibi chaitheng phanghalage haiduna khaliba jatno onthokpagi matau haibaduni asukpa umangi mafam amadani khunja makhoi khara sing chanba karaklami khunja sing adugi maraktagi amana asumna hairaklammi aikhoi yariba makhaidi nganna halwai khinaba honasiko pangtheng thengdringai asidane singya oiba yaba khara aduk thiausi numit laithakibana hankrabadi pharak tanagani hoi asumna makhoi ahumdu asum singya thiringai matam aduda ahal oirabi nupi ama khakna makhoi tanaba kauduna hairaklammi ibungo khoi nakhoi gidubu kari dauribano singyanba makhoi ahumgi maraktagi amana laithoktuna paukhum piraklammi ibo singyalibane asi haiduna amuk makha tana makhoigi mathau aduda pukning changnarammi adubu amuksu wakhal taraktuna makhoi ahum khanarami karinoda umang asomdabu kanagi ahalna karakpa ngamgadoribano masibu taibang mira khoyum laira asi hainaduna mamai singadu amuk laithoktuna yengluba matam adudadi ngasai makhoibu kaurakhibi ahal nupi adu laiba uramde matau aduda makhoi ahumdu yamna ngaknarami karinoda haujikta natro ahal oirabi ibo amana aikhoi tanaba kaurakkhibado hoine aduga lairamdriba asibu taibang mira khoyum laira haibasu khangdi aikhoine hekta khumdoklui nupa amana amuk yamna pakhatna makha tana hairaklammi is kibu kisalakleda hai itausa aikhoi yamna thuna iyum sangaida halwai hobana phagadaba mali thengjil laklaba matam adu phawba singda kaduna singya thiba chatkhiba naha makhoi ahumdu haujik phawba mayum sangaida halwai naraktaba matau aduda makhoi bu pokpa palem panthau singna ningsa yamna thinaraklami madudagi khunja pumba hauduna chingchang napom aduda makhutta thaumai painaduna kauraduna thirammi adubu phangba kaubadi lairamde asum thirakpa matamda phangba kauba laitraba adudadi hayeng nongalaga amuk makha tana thirasi hainaduna adumak mayumda halwaina khirami numit asigi athengba ahing aduda ngasisu nungsirai taudri adu paiduna mahaki kada phamung thakta phamduna khongba sanarami asumna nungsirai gi taudri makhol adu tabada asom nakan umang adugi saru amada ahal oirabi nupi adu
mamaina sangtrik sang mamina irau lauba makai mahaki mitrangi chai adu paiduna khangna nokladuna asumna hairak-lami Haujikti aihaki matam yaurakledo khul asida lairiba khunja pumba aihaki khayat taragadawraba asuk nungsiraba taudri makhol nahak tadaba sahi phana yamlakledo ngasidi nahownana imit asida urakle adungai haukraba matam singado adungai matam ama tolaina pakhang oiringai matamni mahak sana konungi sagol lanmigi thau ama oirammi mahak sada landa kaya haithoi singthoiba misak ama oirammi lanpham kayada mahakna yeknaba leibak kayagi lanmi singbu yaibi thawai laurammi tolai aihaki ikhutta pairiba thangsang masina yeknaba nakhoibu ngasidi tumna yaibi thawai lauragedo iya khayya hayya ya hayya hayya khangra hayya asumna yeknaba sing aduga thauna phana tolaina yaibi thawai laurammi lanpham kayabu mai paklaba matau aduda ningthau songlenba ngamkhai leitana penjarami mahakna harauba heman khibana manai tolai yengduna asumna hairak-lami inai tolai ngasidi ningthau aihak ngamkhai leitana peledo nahak taudri khongbasu ningthina hai haiba khangido se masigi taudri asi thaina ipa ipu singna langamba matam singda harauba phongdoknabada khongnarammido aduga taudri asigi matik mayai pumba leibak kayagi ningthau singna khangnaraktuna launanaba yamna kanna hotnakhi adubu aihaki ipa ipu singna lanpham khudingda mai pakladuna taudri asi kanagumba amattagi makhutta ngasi phawba tahalaktri aduna ngasidi inai achanba nahakta khusinarabani nahak taudri asi khongu ningthau aihak tagedo phagani iningthau nanai aihak khongjage asi haiduna taudri adubu nungsina tantha amada khonglaklammi taudri makhol adu tabada ningthau adu wakhal yamna nungaijarami asumna ahal oirabi mitrang haibi aduna taudri gi makhol aduda wakhal nungaiba heman khibana manai ahum aduna kaurakpa adu tahauramde masa nomduna kaurakpa aduda wakhal taraklammi kari haibano nakhoi ahum makhoi ahum madu atai kanasu natlamdre khul adugi ngasai singya thiba lakhiba naha makhoi ahum duni amana asumna hairaklammi ibok nasu aikhoibu asumna phajinduna thambiraganu nasu aikhoi ahumgi ithaudang pibiyudo makhoi ahumdu yamna pakhatnaduna leiringai aduda nakan adomdagi mitrang haibi ahal nupi aduna thoraktuna mitrang tawduna makhoi ahumbu pharammi asumna khunja singnasu thirakpa matamda makhoi ahumbu atopa asukpa umang amada mitrang haibi ahal asina losinduna thamlammi asumna makhoi ahumda yengduna ahal nupi asina makha tana hairaklammi nakhoi taudri makhol asi tabra hoi ibok nasu aikhoi tajai adudi masigi taudri asi munduna puraklaga ifamda sinagadabani madu hek pangthokpa ngamlaba khudak asida nakhoi ahumbu mafam masidagi aihakna thadok pigani madu natrabadi nakhoi ahumbu aihaki mitrangna asum phajinduna thamgani do asi haiduna mitrang haibi nupi asina makhutta paiba mitrangi chai aduna yamna phajaraba mairel amakhak thokhallammi aduga amuk makha tana hairaklammi masigi mairen asigi manungda sana lupa ngakte yauribani mairen asi
नखोई अहुमदा सोइदना पीगनी चलो नथौ पांगथोकलु चो मखोई अहुमदु यामना हराउजना हाइरक्लमी होय फगनी इबोक नसु अखोई सोइदनमकी ताउद्री अदो पुदुना लाक्चगे असी हाइदुना मखोई अहुमदु परप परप चटखिदुना नुंगसिरैगी मयुमदा यौरक्लमी मखोई अहुमक थोंगाल चंगफम अदोमदा लुमदुना लैरम्मी नुपा अमना असुमना हाइरक्लमी इताउसा अखोइना मतौ करमना ताउद्री असिबु लौरक्कनी ताउद्री मखोल असिदी ओंथोकनबु नुंगसिरिने वाखल वाबग पुंकाव इस असुक नुंगसिबा ताउद्री मखोल असिबु अस कदाइदगी लौरुगनी होइनी इताउ हाइगुमदना असुक नुंगसिबा मखोल असिदी पुंसिदा अमुक्त फावबा ताजरक्त्री अस वाखलगसे पुंगिंग इंगिदा तरंग अमदा लैबगुमना तौद्रो इताउसा कानादे ताउद्री मखोल तादुनने लैथोकनबदी नोंगान खिबना हानखिगनी अदु ओइरबदी अखोई अहुमकने असुमक मित्रंग हैबी अदुगी मखुत्ता अदुम लैरगनिको असी हाइदुना मखोई अहुमदु परप परप मखोल थोकहंदना युम अदु तमना हेक चंगसिनगे हाइदुना चंगलकपगा मांगोल काखटफम अदुदगी मखोई अहुमदु लाक्तना मथंता इंथोरक्लमी मरमदी मखोई अहुमगी मसादा फत्रबा मित्रंगी महै अदुबु युम असिबु कोलिबा लाइनिंग थौ महांगना इंथोरक्पननी मदुदगी मखोई अहुमदु पांबै लैत्रदुना ताउद्री खोंगलिबा अदोमदा येना खारोमदा लाक्तुना येंगलम्मी अदुबु ताउद्री मखोल अदु अमुक ताखिजै नुंगसिरैसु वारे हाइदुना ताउद्री अदुबु निंगथीजना उपु मचा अदुदा हापचिल्लदुना हानगी मफम अदुदा थमदुना तुमथखिरम्मी मदुदगी मखोई अहुमदु पांबै लैरमदे अरापदा ताउब हुइसिंगना लाकना लाकना खोंबगी मखोल कयामसु तारक्लम्मी नुपा अमना असुमना हाइरक्लम्मी इताउसा अखोई मफम असि थादोक्तुना चेलहौबना फरगनी ताउब हुइसिंगना लाकना लाकना खोंगलिबासे अखोई खुल असिदा खोंदोइरक्ली हाइबा सोइदना खंगलमलगनी मखोइदी मखोइगी ममिता लाई उइ हाइबनी नुपा अमना अमुक मखा ताना हाइरक्लम्मी हेरा इताउ अदु पांगदबा अखोइगी मतिक मयाई पुंबा इबोक अदुना हापिरक्लबा नत्रो करिगी अमुक किरुखिदुनो अतोप नुपा अदुना अमुक मखा ताना हाइरक्लम्मी अदुबु इताउसा ताउद्री हुबा लाक्रा हाइबबुने अखोइ ओइना ताउबो हुइसिंगना चिक्तुनाने याइबी थवाई मांगदुना तोकनिको असी हाइनरिङै अदुदा ताउबो हुइसिंगना खोंबै मखोल कयासिंग अदुबु असुम असुम मखोइगी मनाक नक्सिलक्पगुमना तौरक्लम्मी इस इताउसा मसिदी सोइद्रेबो अखोइ खरा थुना मफम असि थादोक्तुना खोंदोइ हौरसी सना लुपागा लोइना खिजरे अहाक्ति चेलेको इताउसा असी हाइदुना नुपा अदु परप परप चेनखिरम्मी अदुबु थोंगाल चंगफम मया अदुदा चाउरबा नुंगजाउ खरा तादुना लैरिबा मफम अदुदा अमुक खुदी थीदुना तुसलम्मी अस अयो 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 खुराइगा लोइदा तले तौरिबसे अस ओंथोकना चाउख्रेदा नुंगसिदे अस तिनसे थाक्सनगिसे अस थुपे अया थुपे थुपे ताउ हुइसिंग असिसु खोंबदा अस याद्रे कन्न चेलहौरगे अयहाक इताउसा अयहाक चेलेको मतौ अदुदा मनिंगलोमदा लैरिबा मखोइ अनिदुसु हिक हिक लाउना मखोल कया हौदबिदा नोक्चरम्मी अखोइगी इताउसे तौरिसिमु किजे लाक्चदने कन्नगा सेंगरिसि मसीदीबा असुमना मखोइ अनिसु नोक्तुना लैरिङै अदुदा ताउब हुइसिंगना खोंबगी मखोल अदु असुम असुम नक्सिना तारक्पा अदुदा मखोइ अनि खुदक अदुदा कीबा हेलक्लदुना मफम अदु थादोक्तुना यामना खोंलै थुना चेनखिरम्मी इताउ अखोइनिसु सोइद्रे ताउब हुइसिंगना चिकपा सोइद्रे चेलहौरसी लाउने लाउने अइदी चेले हे ताउ गाइखो चेलाइखो इताउ हमता गाइखो
Thaina mamangayda khungang amada khongnem kauba mi yamna pikpa hek yengbada yong manba yamna singba ahal ama leirami. Miyamna mahakpu phagi oina ipu yong haina kaurami. Khongnemgi nupi adu angakpa laina amana matam sangna narami. Khongnemgi nupi angakpa laina amana nare haibasi kana amatana khanglamde. Adubu khongnemna karigumba thabak chathokpa tarabadi magi nupigi anabigi maong adu yamna munna yenglaga chathoklammi. Karigumba khongnemgi nupigi mabuk adu yamna kanna yekpa thinba tawrabadi leibak aduda nong khongba akhak arau yamna tawrami. Aduga khongnemgi nupigi mabukna yamna wangna kangkhatlaga naherabadi nong hekta tarami. Nongmadi ikang thagi nungthil pobop amada nungsana lawai satpagumna sarami. Atiya sinba thungna yengbada leichil nong phai machet ama phauba thangba udre. Matam aduda khongnemna kaithel chatluge khanduna magi nupigi manakta changlakpa matamdadi magi nupigi mabuk adu angakpa phangna wangna kangkhaltuna anabagi chaina khangbagi nahiduna leiramle. Madu ubada khongnemna khongu bud ama tongshili aduga nong tupnaba ising changdaba furit achonba ama lisilli. Satin achauba ama makhutta pairaga kaithel tamna laklammi. Nungsa yakna saba asida khongnemgi tawrokliba matau adu ururaga lambida chatlamba kaithel da leiramba leisabi pakhang amadi nupi angang pumnamakna noknaduna karemnabaga loinana ipu yong nangbu ngaurabro asi haiduna khuba khujillammi. Maduda khongnemna yamna tapna hairei. Ibungo khoi ibema khoi chalo chalo nayum yongnaba nong churaklagadabani ko asumna asum hairamlaga kaithel tamna nok noktuna sangsilai. Haiba tawbaga ngaihakki manungda nongna wa taraklami. Atiya sinba thungna nongna kupsin khirami. Phibam adu ubada miyamna ngakpaga loinana khongnemda hanglai. Ipu nangna karamna nong tagani haibasi khanglibano? Ipu di hana khangduna satin tuptuna laklabanina nongsu karimata chotre. Aikhoi di khangdabanina nongna loina chotledo. Khongnemna noklaga khumlai. Aidi hekta khangi aishu amaibigumna laiga ngaihak leitana wari sanaribanine. Asumna hairakpada khongnem ado miyamna laiwa tinwa sanabani haina khankre. Asumna matam khara haukhre. Nongma amuk khongnemna kaithel chatlamdaida magi nupigi manakta changsillaga anabagi layong adu yenglammi. Matam aduda khongnemgi nupi adu yamna kanna yekpa thinba tawraklami. Adubu mabukti kangkhalamde. Maram aduna nong manglabasu nongdi taroi haiba khongnemna khanglammi. Maram aduna phi apaba amanba ama setlaga khaw ama makhutta pairaga kaithel tamna laklammi. Atiya pumba amuba nongna mapai oina kupsilami. Maram aduna lambida lakpa mi pumnamak satin amamam makhutta paiduna chatnarami. Miyam aduna khongnemda hairei. Ipu yong nangdi nong mangba matam asidana satin pudrabo? Matam aduda khongnemna khumlammi. Miyam pumnamak nong karisu taroida. Satin purunu wana nabanine. Asi hairamlaga mahausagum khongnemdo noktuna chatkre. Numit adusu nong marik ama phawba taramdana nungsa amuk sadorakle. Mataw asi ubada miyam singaduna ipu yongsi yamna haiba amaiba amani haina wa launa ngangnaba haurakle. Nongma amuk khongnemgi nupi adu mabuk yamna kanna kanglammi. Maram aduna akhak arau tawgani haiba khongnemna hana munna khanglammi. Khongnemna lambida chatna lambida leiramba angangsingda amadi mamana poduna purakpa angangi mamasingda asumna hairami. Angangsing nakhoi pumnamak nayumda chatnaro. Akhak arau tawgadawre
ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯨꯝꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯅꯣꯡ ꯃꯇꯨꯝ ꯃꯇꯨꯝꯒ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯕꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯍꯩꯕ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯖꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯃ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯏꯄꯨ ꯌꯣꯡ ꯅꯃꯧꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯋꯥꯗꯤ ꯍꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ 이비마 까리수 파카키누다 짤로 꼰 팽밤다 까리다 아묵대 옌루초 방다 방드라가 이쁘수 락게 티바도 이쁘수 야오라게고 콩냄기 와두 마우나하 아두나 레와니 하이나 칸크레 아두나 쿠닥다 짰두나 꼰 팽밤다 옌루바 마tamdadi 사나 쿠독 아도 레람레 아숨나 사나루바데기 사나 쿠독 방라바 ꯃꯧ ꯅꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯈꯨꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯔꯦ ꯂꯧꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯪꯒꯣꯟ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕ ꯁꯥꯅ ꯈꯛ ꯃꯥꯡꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯗ ꯑꯇꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯔꯨꯅꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯂꯧꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯟ ꯑꯗꯣ ꯆꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯍꯟꯖꯔꯛꯂꯒ ꯁꯪꯒꯣꯟꯗ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗꯗꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯪꯆꯥꯟꯗ ꯆꯥꯅꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ 이까이 쿰나바 하우크레 마두다기디 쿨 아두기 미얌 뿜바나 이뿌 용 하이나 거럼바 아두 똑톡두나 마두기 마훗다 반토 아마이바 하이나 거우나크레 마탐 카라 레이라가 레이박 아두기 닝토기 마자이베마 라스쿠마리기 사나 쿠지 쿠돛 릭 아마디 마말 얌나바 ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯕꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯡꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯍꯜꯂꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯡꯁꯨ ꯁꯨꯗꯅ ꯆꯥꯕ ꯀꯣꯟꯅꯅꯕ ꯃꯔꯟ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯈꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯑꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯗꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯌꯥ ꯍꯩꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯁꯪꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯃꯅ
asumna hangatsaraklammi. Iningthau khungang amada khongnem kauba aphauba amaiba ama lei. Mabu amuktang yenghansido. Ningthauna thongsangbada amaiba khongnem kaurunaba yathang torami. Adudagidi thongsangbana khongnem phananaba manai masel kaya puduna khungang tamna lakle. Lambida chatna thongsangba adu wakhal tawi. Tasengna ahaiba amaiba oiramlabadi pambai ama tawduna amaiba khongnem konungda laktanaba sinba tabani. Aduga kaya haitaba oiragana ningthauna haraunaba masana chasi yade phaduna puraklibani hekta hairage. Asumna khallaga lakpana khongnem yumda thongsangba adu thunglare. Aduga khongnembu kauduna hairai. Hai amaiba khongnem, nahak kayam aphauba achungba amaibano. Asengbado hayu konungda chattuna Rajkumarigi mangkhiba sana lupa singado laifau tawduna thigadoribani. Maduda phangba ngamlagana nungaijare. Aduga karigumba ngamdragana miraibakta loi thagadoribani. Khanglabra thongsangbagi wadu tabada khongnem ado kibana masa pumba thak nikladuna kaplaga haijarai. Aidi tasengnamak amaiba natjade karisu khangja haijade. Aina ngangki sakhiba pumnamak chanarubadagi miyamna thajakhiduna amaiba oiraboi ningduna panthau khongnem haina kaubikhibani. Aidi konungda chacharoi angamba. Asumna haiduna thongsangba aduda khurumjaduna hairai. Matam aduda thongsangbana tasengnamak ahaiba amaiba natte haiba khanglabada thamoida harauduna amukkasu kihanduna khongnemda hanglai. Nahak tasengna ahaiba amaiba natte haibako natchade angamba. Thongsangbana sausinnaraga khonjen kangkhatna hairai. Nanggumba amaiba sini aina thiraklibasi. Konungda chatnaba semsau khongnemna thongsangbada kaptuna haijai. Adubu thongsangbana pharaga konungda punaba hotnai. Maram aduna khongnemna imungda changduna magi nupi amuktang unaramkhige haijabadagi thongsangba aduna su yaraduna magi nupigi manakta changlaktuna konungda chatpa tare haiduna wari tawrami. Khongnemna magi nupida asumna hairai. Hai mama, aina konungda chatkadoribase amuk hanna yumda halakkadoba mande he. Aibu soidana miraibakta loi thakhraganine. Adunane hayeng numidang wairam phawbigi manungda aina yumda halaktrabadi aise ningthongna loi thakinabagidamakta kaisum sangda thamkhrabani haina khalloko. Aduna humni subagi ayuk anganbada mi kanamatan haugatnadringaidane yum mai thadoklaga nupi nang napamda chenkhro. Asumna khongnemna magi nupida pauminlami. Waram pumnamak khongnemgi nupinasu yarami. Masidagi khongnem ado magi nupiga pukmen pauminaba loiraga chatlamdaigi matam aduda khanghaudana magi nupigi mabuk adu yamna wangna kangkhalaklami amadi nahebasu hauraklami. Phibam aduda khongnem adu khonguk but ama tonglaga nong changdaba phurit achonba ama litlaga amukasu satin ama pairaga imungdagi mapanda thorai. Aduga thongsangbada asumna hairai. Angamba konungda lenglasi. Khongnemgi matau adu ubada konunggi angam athausing adu yamna noklami. Thongsangba adudi tasengnamak phak nokthoklami. Aduga hairai. Karino khongnem amaiba nangbu thasi thanau khara haubro. Atiyada laichin dongphai machet amatasu thangde. Aduga nungsagi maisana lawai luton kaiba makai saraba matam sidabu setliba fizol aduga satin aduga kari tongnagi hairibano ne. Khongnemna noklaga khumlai. Angamba ngasidi nongse khara kanna tagadori. Aduna konung yaudringaida taraklabadi ichot chona ining thogi mamangda changbadu
ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯉꯝꯕ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯁꯤ ꯊꯥꯅꯧ ꯍꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯍꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯏꯀꯪ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯅꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯄꯤꯔꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯝꯂꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯪꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯤꯌꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯪꯕ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯡꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯡꯂꯪ ꯂꯪꯂꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯗꯪꯗꯪ ꯆꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯩꯁ ꯁꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯒꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯐꯥꯎ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯗꯨ ꯅꯛꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯟꯖꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯁꯥꯈꯣꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯇꯤꯡꯅ ꯈꯪꯅꯔꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯁꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯏꯔꯟ ꯏꯊꯨꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯖꯔꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯀꯣꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯡꯅꯦꯝ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯂꯅꯤ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛ ꯀꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯒꯦꯀꯣ
asumna nungaina tumnakhre nongalabada konunggi phamnaiba pumnamak konung loisangda tillabada amaibagi laifau yengba horakle masidagi khongnemna mamit chejet uisinduna ngaihak wakhal tawba saduna leiruraga khongnem amaibana machinda kari karino murmurum solami ningthau amadi phamnaiba pumnamak tumin tumin leinei ngaihak leiraga khongnem amaibana ningthauda asumna hairai konung sige maning thangbada leiba ujau adugi manakta leiba lin kom amada Rajkumari sana lupa sing ado pulap leire lin si yai puba lin ni Rajkumari na lokthok laga punna thamlingaida lin na sina chiktuna pukhiba soidana oiramgani amaibagi wadu tabada ningthongna yathang tauhanduna yengluba matamdadi Rajkumari gi mangkhiba sana lupa pumnamak adu lingi kom aduda leiramle ningthau adu ngamkhai leitana haraurami khongnem amaibada sana lupa amadi lan kaya pirami aduga leibak asigi khwaidigi athoiba amaiba singi makokni haina lauthokre harau nungaibana pelaba ningthauna konungda numidang chaklen achauba ama senduna numituma harau kumhai kaya tawduna nungaina lenkhre nonganbaga ayu anganbada numit humni sujin khibadagi khongnemna magi nupida hairamba pumnamak khangning ningsinglaki anganba ayuk aduda khongnem amaibana ningthau manakta chensilaktuna ipa pakhatna haijarai iningthau ibungo haujingmak ai yumda hanjakrage aigi yum ado mai chagle masida ningthauna karamna amaiba asina magi yum mai chagle haiba khanglibana asi haine khalami madudagi khudak aduda manai sing thaduna chumra haiduna yenghankhre aduga amaibada hairai he athoiba amaiba karimata wagano yum mai chaklabasu aina anauba yum ama sabiragani hauji aigi inai sing thakhrabani karisu tawroi asumna ningthau manai singna chatlaga yengluba matamdadi amaibagi yum adu maina chaklambadagi khudakta halaktuna ningthauda tamlare pau adu tabada ningthau angakpa phangna harauri somdana khongnemna magi nupina yummai thadoklaga mapamda chatlamgani haina thawai wari ningthaunadi khongnembu konunggi amaiba makok oina konungda thamlagani haina lauthokre ningthaugi wadu tabada khongnem mathwai wabana loire konungda leirabadi magi ngangthoklubada chanabasing adu nungtigidi yadabanina ningthauna soidana khanglaklagani aduna loksing tawduna ningthauda asumna hairai iningthau aibu konungda amaiba mako oina thambiganu aigi ihai asidi mangtangni ngasi asina aigi ihai pomba pangthokpa ngambagi aroiba numitni hayengdagidi matik mayai pumba mangkhragani aduna aina konungda amaiba mako oina leibada iningthaugi ningba kairakani aduna aihak khungang aduda hanjakrage masidagi ningthauna hairai phare nahaki mangtaki nahai ase ngasi loiragani hairabanina hayeng yogdringai asida aina nahakpu changeng amatanga tawkhige changyeng asimaga chumlabadi nahakna haiba pumnamak ai soidana yarage aduga sanagi sel lising tara amasu pijage wa si tabada amaiba khongem khangprek khangi kari changyeng no khanbada mahak makok ngaure magi mahai adu loikhre hairamlabadi phagadabani haina sukhalami tanja aduda ningthauna manai amada lin makok manba so lonba upu ama puthoraklaga khongem amaibagi mamangda thamlaga ningthauna hairaklami athoiba amaiba upu asigi manungda kari yauribagi haibadu wakhal tawraga amukta hayu ningthaugi wafamdu tabada khongnem amaiba tasengna mangumna thokre mamangi thodok kaya sing adu ningsing luraga khongnem amaiba mathanta khonjel thokna noi madudagidi ningthaugi anawa changing adugi paukhum karamna pigani
upu asigi manungda kari yauramba yai handakti ningthaugi chairak phanglagani amasung leibak miya mamangda chopa ikaiba phanglagani khalubada amukasu akiba poi amasung thamoi nungda tuminna kapli adubu ningthau amadi angamba singnadi khongnem amaibagi pakhum pirakpa ngaiduna lerami khongnem amaibado khanba yaba khali adubu upu manungda kari yauramba yabagi haibadu wakhal lamba phangdre mamai thangda pambai leitraduna khongnem amaibana mathanta murum murum sonjai oh miyamna ipu yong haye lakna jaduna yamna chamna hingjaramba aise ngasidi awaphamda taredo yongna ahai apa saraga mamai chapi haibado aingonda thokledo on thokpani laibak thikreda nangsa he ipu yong asumna khongnem amaibana mathanta yong yong haina mamit usinduna sonba aduda ningthau amadi phamnaibasing aduna tarami aduga ningthongna lusingduna khubak prok prok khuraklami matau aduda khongnem amaibana tawkham khangdana miyam aduda tingak tingak yengduna leirami tanja aduda ningthongna hairei chumle chumle upu asigi manungda yong asaba ama yauri asumna hairaga upu adu hangdoktuna yengluba matamdadi sanana saba yong ama yauduna leiramle khongnem amaibana aroiba ningthogi changyeng adudasu mai pakladuna mayumda harau harauna hanki asumna amaiba khongnem haidokluba ngangthokluba khudingmak madau yajaduna harau nungaina mapunsi chupa lenkhirami